вац, атта хӀуманах тешаш, Ӏелуш везаш вац, тӀедеъначу хӀуманах, хьайна тӀедеъначу хӀуманах тешаш хилча, ахь нахана юкъахь бохам бийр бу, хилам бийр ду, хӀунда аьлча ахь мел деш долу хӀума, ахь мел лелош долу, ахь мел дуьйцуш долу къамел шадерг а дӀаяздеш ду хьуна. ТӀаккха хьайн дикачу хӀуманна тептар дуьзна ву хьо, лераме бусалба ваша. أعزنا الله بقرآن يعصمنا إن غصنا ما. إن مهمتنا في الدنيا ندعو لله بإدلال، ولذا أشعلنا مصباحا ومضينا رغم الأميال لنبث الخير.